Jana Gana Mana Adhinayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Karbi Anglong Digital News Forum. Ansose ka-success nang, alanglitum keborti, ning arong pilong nelitum kadokave jo dak chetongdun pen pen ka-success ji aphan, chethan chimumji lapen mesenji aphan, Arnam ahirjume padonang pusi. Pini labangso nelitum dak kadokave kethe keding pen nelitum bichara pen lo kasi. Kachetong ponsi Karbi Anglong Digital News Forum pen patirpi pon carrom board competition kebi pon along chetong ase Howraghat MLA achor Sangpi Sabina Teronpi, lapen te Risangho Phuloni Mondol a-President Bimol Kro kehai, lapen te Karbi Anglong District ST Morcha Vice President Rupsing Singnar kehai, lapen te Phuloni Mondol General Secretary Rakesh Kra kehai, lapen Mohila Morcha President Katung Baideo, lapen te pini dak BJP along member ya, Mohila Baideo atum, lapen Langhin Ward Commissioner kehai Ron Tokbi, lapen pini dak kapathu kachedandunji pu akorte bang. Lasi neli than nangji ke alam avelo, pini neliphan carrom board nangkapangthu toipo. Lapen te kadokave a-players atum aphan ta, nanglitum aphan, nanglitum laso pathudun pakapo, pathu pakapo pu neli thepi. Lapen te Karbi Anglong Digital News Forum atum aphan alanglitum ke-host pon thek apot, Phuloni a-constituency kadokave mohila pen chenlo, puruk pen chenlo, alanglitum aphan suri suri akardom pajirsi pini laso carrom board kangpu ke neli lam chela. বহুত ভাল লাগিছে আজি খেলি আৰু নেক্সট ভালকৈ হ'ব বুলি মই আশা কৰিলোঁ। আজি মানে ফাৰ্ষ্ট টাইম ময়ো মানে এইটো চেম্পিয়ন গেমটো ফাৰ্ষ্ট খেলিছোঁ মই। কেৰম আজি বৰ্ড। অঁ, carrom board first খেলিছোঁ মই। খেলি মানে আজি মানে এনেকৈ পাব বুলি মই আশাই কৰা নাই। বহুত ভাল লাগিছে মানে আজি পাই। মনটো এনেকুৱা ক'ত মানে কিবা বহুত ভাল লাগিছে। কাৰণ মানে মইতো বেছি ক'বও নাযাওঁ, মানে নেক্সট অলপ ভালকৈ আকৌ খেলটো হ'ব বুলি মই আশা কৰিলোঁ চবকে। নমস্কাৰ জনাইছোঁ। কিবা আপোনাৰ অপনেণ্ট টিমটো টাফ হয় নে ইজি হয়? Opponent team against আজি খেলৰ। এগেইনষ্ট এইটো জেমছ বসুমতাৰী। হয়, কেনেকা মানে? আজি খেলটো কেনেকা লাগিছে আৰু খেলটো ভালে লাগিছে খেলি, মানে আজি ভালে লাগিছে খেলি। ইজি না টাফ আছিলে? একদম মানে easy. Easy, easy, easy লাগিছে। ন? অঁ। মানে কাৰ্বি আংলং digital news forum সকলো, আপোনাৰ ফুলনি ব্ৰাঞ্চ, যিহেতু আপোনালোকে সেই 15 আগষ্টৰ দিনাখন কেৰম বৰ্ড খেল প্ৰতিযোগিতা আপোনালোকে পাতিল আৰু আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে আকৌ পুনৰাই নেক্সট টাইমতো পাতিব। আৰু যিখিনি আপোনালোকে নীতি নিয়মেৰে আমাৰ ভাৰতৰ ইণ্ডিয়া ল' যোনটো নেকি কেৰম ল' আছে, সেই নীতি নিয়মেৰে আপোনালোকে আজি খেল পাতিছে, খুবেই ভাল লাগিছে। আৰু আমাৰ ফুলনিৰ মাজৰ পৰাও আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ কিনে খেলিব যাব পোৱা খেলুৱৈ আমি ভৱিষ্যতলৈ পাম বুলি ভাবিছোঁ। চ' গতিকে সেই আশাটো ৰাখি আপোনালোকে যাতে ভৱিষ্যতত আৰু যাতে প্ৰতি বছৰে তেনেকৈ খেল পাতি থাকে, সেয়াই মোৰ অনুৰোধ থাকিল। ধন্যবাদ। To tangte pini nelitum Phuloni Digital News Forum mate Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni aro pen pini nelitum arni keme arni pachetongdun mate Indian Independent Day arni pachetongdunsi nelitum sai hem kimi kangpu pon lapen adunthu first carrom tournament labangso ajai mek kedeng pon along ke pini nelitum kopailo pusi nelitum chipu nangpo. Dak athema kechengsi nelitum akero pi pon ingtung je nelitum aphan bangso sai hem mate office nangkepi pon ilitum kachinghon Phuloni Town Club secretary lapen president alanglitum aphan nelitum ansose dak Phuloni pherangke do-an atum kepaphrang pon nangji pu nelitum aphan nangkanghon pen bangso asai hem nangpi pon pen pini kopai keme bangso asai hem kimi pu pon longlo. Lapen bangso asai hem kangpu pon long nelitum along kaike nelitum aphan nangkerapdunver, mate nangcherap nangchetodunver abangphu bangphi atum, ilitum amen sungse te un-e, alanglitum aphan chorore te un-e, ilitum kachinghon Sangpi Sabina Teronpi, ilitum Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang achor, lapente ilitum MLA akehai amat ta nelitum along bangso jaimek along nangcherap nangchetodunlo, lapente kaike amat nelitum along keklem kedam along, katikuk along nangcherap nangchetodun nelitum kachinghon VDC, Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang, lapen alanglitum ari sangho pini nangchetongdun atum do-an aphan sitame nelitum Phuloni Digital News Forum ahin pen alangtum aphan sitame suri suri nelitum ning aklong pen akero pi pajirlo, lapen pini jaimek ateng pen nelitum kedeng pon sai hem kangpu pon abangke Sangpi Sabina Teronpi, social worker, alanglisi nelitum sai hem ingpu ponlo. Lapen adunthu kangpu pon abangke first carrom board tournament bangso kapathu mate a match kangpu pon Phuloni VDC chairman Dhoni Ronghang alangli ahin pensi bangso ajaimek mate la carrom board kapathu abang ingpu pon pen nelitum ingsamjin pen bangso ajaimek deng pon longlo. Lasi lalo dak pini bangso ajaimek along nangchetongdun do-an la kepathu atum pen chenglok, lapen dak luhi atum pen chenglok atum aphan sitame nelitum ning aklong pen chorolo, bangso nelitum aphan ardi nangpidun thek apot. Nelitum ingthur ponlo, pini adap porphai throk malom pen nelitum lama ingthur pon pensi pini jaimek ateng pen nelitum pangcheng pon pen ingsamjin pen bangso jaimek pachun pon longlo.